Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta Nijang Karbi Anglong aduya hoy nonapor kisung chinisi pinilet hot sitami Congress asong pen aduya hoy aphan nang cherap dundu. Lason si amreng Congress abarim dun mepi ilis ing tipi lapen Agustin inghi aduya hoy aratatum kecho move kijun move chinisi asap Soviet pusitami haladak aratatum aphan ning pathedamdu. Lapen penang an organization atum sitami nonapor ahut nang kerap dun ki ning aklong pen chorolo pusi hadak aratatum pen chethan pon. Non an kuy don kilipo kidu kisun kidoy kilak ben lang long chok am irong an am ketura kidu kiboy pen nang litum nang rap lo minian ni nang litum sap an ke nang ron lo nang rap lo me par lo ni litum nang churu lo saratu ben sikari inghi Kardom an susen ni rap na lang saratu nang litum konsil pen thang takirap awela litum non mini po an ang bong skluyon susit po kiduk kiboy chudam ning the chiklem the chudik the yunik the litum lang kang I ko anu ne chusok ai he chudam ai he chirudet pen stanang litum minian ke to asap ke nang rap do saratum an susen ni rap na lang midi tu maphat konsil pen awe pinlang po ne son no mahu litum ning kiduk kiboy pen kiduk an ne ahoy adoy ahoy chini ne pin pen litum po an kiduk kilak kisung lo pen mini na lang nang litum sang nang rap lo sa in sekari ingi kardom ni na chinghon pig lo po ni puta ni po ni ke kram sapi an kiduk kotoralo an susen ni rap nang lang saratu nilipaan katura so isupen konsil pan takinang sot lo nilitum penang rap bek nang lang Pak long kam dikrut pi adi malong epia Chelsea klembang phubang phia tumpen mai ke padupon epia Chelsea klembang phubang phi lapen pak long kam epia Chelsea phan ke kroi arat do ana tumpen dikrut pi along mai pi dupon bang swamai long pak long kam epia Chelsea phan ke kroi arata tumpen kaning jepon atengki non head jong BJP mass joining program ke padupon along epia Chelsea song pen chepa okdun puke ahok alam kali lake amen si ke tok ponta kataram ponta pusi hadak arata tumpen lamklar GP pon Frankly, nang tu bija tuan phata karton pujilo. Pini ladak kolkam thi constituency arlo dak pak longkam dak picnic spot along. Kichu kichu na bimalong ni tum dak ipc pen patik tolo. Ki patik ko nang ko kalam thi bangke lapulo ladak pak longkam aha war bangke kedam tang council election hota ipc tum ki hai pamika di. Tapi ongdung vote pen tum dak ki hai lam to tagalila dak kapre ka political party tu pini labang so mailong nangka chipong dun tadu lapen no nangki dun jitu nadu lah abulay lapen ke dilitung labang so mailong party jepang tang ponang ji alam makatu wedung chingwai polo lapen ke non ki bang jilang MP election kosong si ke hajima lahai katu we lam pini dak chingwai chitan polo terpilih pada kasih tong ke kolkam ti homosti constituency arlo data bunit lo lapen kado we ku kali dak pak longkam habar along cok dak rong tok ko dak chilung lo tapi salah tuma mai kipiati bangke ki hai rong hang rong ladak pak longkam alang litum haladak pini BJP tu mai ki padu bangke jasemet alang litum muni ke pangrum ide muni ke pangrum yelam mangkara pohelo alang tu majak tu ke sakuri chak lo sakuri nak pipo muni nak pangrum pi ono aja ka tum phan bangke tangkap haru flip haru truck ason pisi alang tu muni pache tongi phan bor ilo ha dolo hadak muni ke pache tongi phan alang tum pinangan rong ara tum phan tangkapen ke bai muni pache tongi pulo amat halada ara tum bang BJP amai bang dun bang bedelo dundang le si pini la tum efficiency amai ke chiru mai long si bang la ingke non hadak BJP tum meeting do thai bedelo do thai be mane lang tum long munida bedelo moti munida bedelo meeting do bedelo kasi towar ni bang bom gut MP la pen CM MLA tum han chitong la lang tum Nijang Karbi Anglong aduya hoya lam ki pini arni an chiklo ejon nang pleng tanglo
Lason si aruni phai crisir kep arni forest IB along pusitami aduya hoyalam ki aputhak mai pedupon. Labang swalong kado kawe kachetong arong rong thongkep rake thomso se achomang atum sitami labang swa mai along chetong dun. Lason si Karbi Anglong arlo kedo achomang atum non kedo bom atum sitami Karbi atum atengsi nang do nang thakdun popusi ratpen cheparaipon. Lapen Meghalaya achomang atum jongsi ningisi ilitum dodonang populote ilitum aron kibitang atengpen nang chikroy dun nang jipusi rata tumaphan klardak alam the than pachinipon. Piniladak aprang se nilitum West Karbi Anglong mate hamren ben kahilo kilometer thongkera pho Ladak Khanduli mate am ilang long choralong ahoy kidu arat kidu anatum pen rongkang bura sorgari gang bura lapen thu sabe har sarlar chomo sar phangasar kidu anatum lapen piniladak kachitong itum kadu ka weklem rapet daw rapet itum kaching hon kese kolti itum pininitum ladak along samai chiphapen lapen dupaniglo lasela bang samai long chiphapang ke militum isi alam rai akiri pondo tar mane aphurun thin aphurun hisab one dalo aphurun da ke ong thu ong lo mar hisab one dalo la pen minang na bang ke non putame nilitum ke la ahoy Karbi Anglong ara long dak ahoy long kidutum ke nitum non pu antame itum apnara korte Khanduli ara korte to phan nitum thangnat ta nitum ka sung pi pin la nitum ki theng ke chok putawe ba nitum business line pen dang loks tame nilitum thangnat ta ke sung pi pelang tame nilitum phan bang ke Ladakh bangke 1951 la bangso demarcation na pen Ladakh disputed area pote tum pune Ladakh totally Khanduli area ta ilitum Kardak hamren disi Krishna Burwa alang hin pen tapulo Ladakh Karbi Anglong ar lu sipuri lo pulo la bangso teng pen si pinian ta me langso taxation ket nang ki bi pen halang tum langso ta nang teng heng lo hoi la pen thuni tum la pu kitdo Karbi Anglong rat kitdo hin hoi long kitdo tum phan ta me inut bahine korte tum phanta areng pasul la silai hui dolo ni tum la sinona dihu bangke la hai hui nile tum Karbi tum phan areng kapiso vek tum phan along nil tum phanang wan pi pe rotang te mun sam ke dun lalo isike la penanon ke do bom taxation getame la dakta me ni tum la kayeteng bi thulong nai pulo la hai bilong lo rotang te la dak bang mun sam wang gi kuse rat ka do tum pen railo la pen thula dak non do thu iglang long le phelang tame pini che dak lam ripon lo je Karbi Anglong along nang kido Khanduli akorte atum achumang atum ladak hidi long le dos tame ni tum klemri punil tum pupe seta dak Meghalaya pen ladak patta ke do abang ke klem long le bonta Karbi Anglong autonomous council pen ki pivek a patta yong se alang le tum do pote lata ni tum klem long lapse lase nile tum totally lang tum man khangke bonta nona dihu bangke pata do awe lase ing saing thiponai busi la hoy arat ke do tum antame chirok tok pensi rai poniglo Loring TP Odharjan along NL07AA 1636 attract chepharlepha Aruni phai crisir kep arni ada por phai pho apor Loring TP Uttor Borbil outpost ke parlo Odharjana hi dialong ihum LP truck NL07AA 1636 attract Guwahati pen kevang bom Dimapur an ke paliji purat towar ke dam bom apor ahut men chainong kahilat dun pet ajok hidiana chewardam choklu laswa jok truck abang chepharlepon phaklu bonta kopai ke mi pen ajok maduta arenga huke swaberang lapen ki thike jang avelang buse berta ribdunlong Nonamat Loring Tepi Uttor Borbil Outpost Police Atumsi doana saise tami chepa hempu bono Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News Duar Amla Constituency Angkang West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen join extended amai kang nipon West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen ke pahaipon join extended amai along mai chepahem phupon lakhai si Duar Amla Constituency Committee mephu digonto kro ahin pen lapel labang swamai along manpeng alohi pen kachetong dun APCC kongchunbang apurbo ke bhattacharji in charge West Karbi Anglong District chobhapon alohi sarpo Umesh Deka Secretary APCC Singh Teron President West Karbi Anglong District Congress Committee Vice President Hon Singh General Secretary Chotro Singh Teron Organizing
Secretary West Karbi Anglong District Congress Committee lapen ex MLA Joyram Ingling chetong dun lapen Ongdung Block Congress Committee atum chetong dun pen mailong RDCP dun lapen labang swa maya long pen Duar Amla Constituency Committee angkang arlu long thong kebraisi Boot Committee pusitami sengpon Phelang pi pen Sar Honteron Karbi Anglong News. Ini number 1 Duaramla MCC Joint Extended Meeting along pini meeting itong do nating pulote non aprang nili BJP long gidom pertama ke cengsi am meeting am bukalong ke bang po bang serok ba bang kep bang repo mene si singrum jocot ini jelang et pulote mune radom aning ga jelase aning hanglo tapen pini penangan armu atum meeting nang kitong don tapen nang kipa okum jadok BJP pernah dulu, tapi PLS pernah nang itong dun. Ada nang itong dun, nang kipa of dun, duulang pusipo. Kita non namat ke meeting along, tinalong si, aso nang dun bampok si, kita